Pojem bezpečí znamená pro každého něco trochu jiného. A my se teď dozvíme, jak se můžeme chránit ještě víc. My si představíme Den policie České republiky, který probíhá na Letenské pláni s Janem Rybánským, který je tiskovým mluvčím pražské policie. Co se tady vlastně koná všechno? Takže vlastně je to 15. ročník Dne policie České republiky, kdy vlastně jsme tu všechny složky integrovaného záchranného systému, tedy jak záchranáři, tak také hasiči a také policisté pražské policie. Co se týče pražské policie, tak jsou zde kolegové na koních, se psy, dále pohotovostní motorizovaná jednotka, speciální pořádková jednotka a také například kolegové z policejního oddělení. To můžou návštěvníci všechno vidět, je to tady hodně akční. Co si můžou třeba vyzkoušet? Ano, můžou si vyzkoušet například zbraně, které držíme, výzbroj a také se podívat například teď na dynamické ukázky zadržení pachatele. Je to skvělé, já doufám, že nás naši diváci slyší. Proč se tahle akce koná? Jaký je význam? Významem je prostě přiblížit se občanům České republiky, třeba Pražanům, aby viděli prostě do naší kuchyně a viděli, s čím vším my musíme pracovat ve výkonu služby. Za námi je policejní auto, dostanou se třeba návštěvníci i tam? I tam si to všechno posahat, podívat se a kolegové jim všechno vysvětlí, na všechny otázky jim odpoví. Policie se stará o naši bezpečnost venku a my bychom se měli starat o naši vlastní bezpečnost, samozřejmě doma. A od toho je tady Josef Adame ze společnosti Adlo, který nám určitě poradí. Na akci si lidé můžou vyzkoušet, jaké je překonávat vchodové dveře. Jaký je to proces, jak je to pro ně náročné? No, v prvom rade vidíme v očiach tých ľudí obrovské prekvapenie, ako ľahko, ako jednoducho sa dajú bežné, obyčajné dvere bežným kladivom prekonať, ako ľahko sa tam dá spraviť otvor a veľakrát sú zhrození z toho, že či aj oni majú tie ich dvere, či sú skutočne takéto len papierové. Takže to sú opravdu reálne dveře, ktoré môžeme mít my doma. Áno, to sú reálne vstupné dvere do bytov tu v Prahe, ktoré boli namontované a tu si ich ľudia môžu vyskúšať. Aj keď si ich zamknú, vlastne pochopia, že ich neochrání. No a potom sú tady i ty bezpečnostní dveře, které fungují na jakém principu? V prvom rade, keď sa pozrieme dovnútra do tých dverí, v tých obyčajných bežných je veľa vzduchu a nejaký papier, trošku dreva. V riadnych bezpečnostných certifikovaných dverách musí byť veľa železa. Žiaden papier, žiadne drevo, veľa železa, veľa výstuch. A keď sú takéto pevné dvere, do nich treba dať kvalitný trezorový zámok, tak aby nám uzamykal úplne na všetky strany. Vy určitě víte, na jakém principu také fungují zloději a jak překonávají takové vchodové dveře? Áno, lebo tie dvere vlastne slúžia na to, aby zlodej sa mi dovnútra nedostal. Najčastejšie sa používa hrubá sila, pajsre, páčidlá, ale sú už aj zlodeji trošku na inej úrovni, ktoré používajú sofistikovanejšie spôsoby, napríklad odomknutia bežných dverí. Lebo bežné dvere sa dokonca dajú aj odomknúť bez kľúča. Musíme tedy myslet na naši bezpečnost, to je na prvním místě. Takže vchodové dveře jsou základ. Jaké jsou další prvky, které můžeme třeba doma použít? Aj do bytu, aj do rodinného domu vždy zlodeji si vyberajú v prvom rade dvere. Málo kedy idú cez okná, väčšinou sú to dvere. Čiže musím mať kvalitné, bezpečnostné dvere uzamknuté, na to nezabúdať. Veľa ľudí si myslí, že mám bezpečnostné dvere, nemusím ich zamykať, nie je to pravda. Musím ich uzamknúť a až keď mám riadne dvere, potom môžem riešiť, čo s oknami, prípadne nejaký alarm. V čem takové bezpečnostní dveře poznáme? Jaké jsou ty hlavní prvky, kdy vidíme, že opravdu nám drží v těch pantech a že nikoho dovnitř nepustí, kromě nás, když máme ten správný klíč? Zvonku to nepozná, alebo laik to zvonku nepozná, ale laik môže rozoznať napríklad, koľko váži, aké sú ťažké tie dvere. Keď prídem domov, vrátim sa a s mojimi vstupnými dverami ľahko manipulujem, tak asi veľa materiálu pevného vo vnútri nebude. Riadne certifikované bezpečnostné dvere musia vážiť, musia mať svoju váhu. Vždy by som chcel u predajcu zistiť dovnútra, sa pozrieť, čo je vo vnútri tých dverách a z jedného miesta mi majú uzamknúť úplne na všetky strany. Koho potkáme venku, to ovlivnit nemůžeme, ale co můžeme ovlivnit, je bezpečnost našeho domu. A teď už víme, jak na to.